An Sneachta. Thosaigh an Sneachta ag titim nuair a bhí na páistí ar scoil. Bhí áthas orthu go léir. Bhí siad ag féachant amach na finóga. Sa dhí síos ar sa an múntóir leo. Tá thuig siad síos. Beidh spórt againn ag dul a bhaile, bhí siad ag rá lena chéile, ag dul a bhaile. Réit na bócailí amach as an scoil. Bhí an Sneachta go tiubh in sngacháid. Dhéan Seán líróid Sneachta. Cha sé le Tomás í. De bhfuil an líróid Tomás ach níor ghartlaigh si é. Bhí an Sneachta bog. Dhéan Tomás líróid Sneachta. Tá cha sé le Seán í. Le gár Seán. Dhéan na bócailí eile líróidí Sneachta. Thosaigh siad á gathamh. Ba ghearr go raibh sé ar a chogadh athra. Ba mhór an spórt é. An Sneachta. Thosaigh an Sneachta ag titim nuair a bhí na páistí ar scoil. Bhí áthas orthu go léir. Bhí siad ag féacht amach na finóga. Sa dhí síos ar sa múntóir leo. De thuig siad síos. Beidh spórt againn ag dul a bhaile, bhí siad ag rá lena chéile. Ag dul a bhaile. Réit na bócailí amach as an scoil, bhí an Sneachta go tiubh in sngacháid. Dhéan Seán líróid Sneachta. Cha sé le Tomás í. De bhfuil an líróid Tomás ach níor ghartlaigh si é. Bhí an Sneachta bog. Dhéan Tomás líróid Sneachta. De cha sé le Seán í. De gár Seán. Dhéan na bócailí eile líróidí Sneachta. Thosaigh siad á gathamh. Ba ghearr go raibh sé ina gogad athra. Ba mhór an spórt é.